Trzymajcie się na scenie, ale wy nie wstrzymujcie się tutaj przed nami na piachu, bo przed wami zaraz wystąpi zespół Forkieldupa. Czyli Forkieldupa. Daj mi chwilę, Żółek. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że mieliśmy rozdać nagrody, ale te nagrody trzeba przygotować. Dajcie nam ze 2 utwory z Tworków Eldupów, przygotujemy te nagrody i wam je wręczymy. Ale wysłuchajmy najpierw, co chłopaki mają nam do zaoferowania, bo oni dawno nie grają. Właśnie, Ziołek mówi, że i co? Jak zwykle nic. Tak, jak grają, to taka jest prawda, tylko po znajomości. Zresztą tak samo jak my, nie? Ale no co zrobić? Takie jest życie. Zaczynamy, czy mamy to w piździe? A to działa, to działa? Dobra, oni się jeszcze przygotują, słuchamy muzyczki. Ja przygotowuję nagrody dla zespołów, które wygrały i przegrały też. Dla nich też będą nagrody. Dajcie jeszcze jakieś 15 minut, 2 utwory i lecimy z boksem. W przerwie wręczamy. Halo? Już? Lipka, ile masz tam roboty dużo? Halo? Normalnie to byśmy już zaczęli grać, ale mam takiego kolegę. To z zagranicy przyjechał, a to są leniwi tam ludzie są. Z Paryża mu się zachciało przyjeżdżać. Z Paryżewa. Tak. Nie. Krosata se kurwa zjedz. W dupę sobie wstać krosatą. Patrzę, kto jest, kogo nie ma. Potem będziemy to na Facebooku wszystko. O, może. Tak? Dobra? Jest? No. To jest Szwecja, a nie, to statek. Dobrze. To hell. Hell yeah. Alright. Bartuś, na którym to jest blaszek. Opowiedzmy jakąś zabawną historię, Bartek, chodź. Ale będzie fajnie. Myślę, że tak. O czym chcemy powiedzieć historię fajną? O zabawie. Zabawa na przykład, powiem wam, jest taka, że LKS Ciechanów spadł do okręgówki w tym roku. A Pogoń Połczyn utrzymała się w klasie A. Jest zabawa. Natomiast chodzimy też, jak mieszkamy w Połczynie, to nie mamy za dużej piłki, więc chodzimy na tętnicę Połczyn i teraz Wisła Kraków i Polonia Warszawa będzie w naszej grupie i w sierpniu będą mecze. Także wiesz jak jest, nie, porządku. Jakub Włościekowski, nie, porządku. Ktoś na tym grał? No to dobrze. I nic, może wszystko. Mamy mikrofon przygotowany, wszystko jest. Za niedługi czas będzie wręczenie nagród Trójboju, a póki co coś beznadziejnego, bo inaczej nie umiemy. Ja mam większymi literami wydrukowane. I co? Słuchajcie, to jest ten moment, żeby powstać z piasku, żeby jak te czerwie wywlec się z połogą i podejść pod scenę, a nawet unieść zady i kurwa posłuchać. Czy już? Bartek? No? Tutaj będziesz grał? W tym miejscu? Chuj kurwa! No to jeszcze raz, dobry wieczór. Martyna Wielkowska. Piosenka w dwóch kolorach. Przed wami Stwórki Eldupa Kolektyw w naszych osobach
ruszcie dupy i chodźcie tu pod scenę i chuj. Napierdalamy. Bartuś? Witam Państwa serdecznie. I chuj, tak jest. Co gramy? Zagubiony czas! Od keys, od gitary. Rybka, dajcie mu pić. Od keys, od gitary, normalnie.
zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas, zagubiony czas. Nowy Jork! Tomasz, jak to się dało? Haha, jak to działo? Yeah! Numer 19, kurwa! Yeah, motherfucker! Chodź na dupy luska, do przodu, do przodu. Maciek! Przestań się wysuwać na komputerną, rusy do przodu. No, ciebie też to co? Zacierali jak kurwa do przodu. Jestem bardzo zadowolony, że Dawid Podsiadło bawi się na naszym koncercie. Brawo dla niego! Dzięki Dawid! Elo. Cyfrowo! O ty! Jak to się grało? Ale duet z Sanach. Gdzie jest Sanach? Nie, w ogóle nie jesteś podobny, no daj spokój. No tu jest Sanach. Numer 19!
15! Poproszę, kurwa, bigos schabowy! Nie bądź! To zuszajne numer 19, kurwa! Schabowe! Kurwa! Cyfrowe! 57! Kurwa! Panośnik dla kapu! Ja! Kupcie sobie cyferki, żeby się wyświetlały! Kurwa! Tak jest! 33 kurwa zapraszam! Schabowy! Ziemiowy! PKP! Teraz nie, Warszawa może, Warszawa. A to też muszę iść tam. Dobra, trudno. Let's go on.
Chwila. Kurwa, co to jest? Zapraszam numer 39. Przyniesie nas schabowy! Nie! Schabusa! Zasmażone pana! Chuj! I frytki. Frytki! Jebać frytki, kurwa! Reggae widokowy, wow. Reggae takie nowe.
Warszawa, Warszawa, Legia Warszawa! Dziękujemy. To szczytno! Chłopaki, dajcie jakiś taki, możecie zagrać jakiś podkładzik, żebyśmy mogli wręczyć Ja, nagrody, zobacz. żeby jakaś muzyczka szła w tle, delikatnie, nie? Ale to mocno! Idzie dosyć szybko. A ty jesteś jednym z nagrodzonych, także uważaj. Dobra, idę po nagrody. Kto to trzyma ten Zeroś? Idę po nagrody, ale nie! Chłopaki, to nie jest nagrody wręczane na klimacie plażowym. Zagrajcie coś. Ja zagram. O, Dobrze? dobra. Ja idę po nagrodę, ale zapraszam drużyny tutaj pod scenę. Chodźcie, chodźcie pod scenę drużyny wygranej. Będą dla was nagrody rozdawane. Trzymamy wszystkie ekipy z podium. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Dla ciebie jest matematyka. Albo może ktoś z publiczności stwierdzi, jakie czas jest ostatni. Jeśli są, mogą tu być, bo zapraszamy. Albo Bigos ewentualnie. Pomogę, nie mogę. Dobrze, kto tam jeszcze był tutaj? Werwetka! Jest Wolewetka, zapraszamy po nagrody. Welewetka. Jedyna ostała się Białka. Ale mamy dla niej nagrodę specjalną. Oprócz zestawu tabaczek z Mielna, Czech oczywiście, nagroda specjalna dla żeńskiego zespołu. Uwaga, uwaga. Brawo! Kozaczki! Kozaczki! Dobrze, Pokorek, Pokorek, ewentualnie, nie, Pokorek. Oczywiście są 3 pary kozaczków, bo dziewczyny startowały. Nie, wyście miały faceta w drużynie. A małe stopy miał? Małe stopy miał. Okej, miał. Macie zestaw 3 kozaczków z różnych epok, z różnych środowisk, z różnych kontynentów. Kozaczki żółte, kaszubskie, na gnój. Kozaczki z prawej mojej, z Half Price'a na imprezę disco polo. I środkowe na imprezę country. Proszę uprzejmie. My mamy te 9. Kaszebę Love Story, chyba że jeszcze uśmiechnięte plewki są po drodze. Uśmiechnięte plewki. Jeszcze oczywiście zestaw ogóreczków z gospodarstwa Flypert. Oho! Poczekaj. Nie masz, a gdzie są twoje towarzyszki? Jedna się zażygała.
serdecznie. 9. miejsce. Velenetka. Następny zespół. Następny zespół, uśmiechnięte plewki. Nie mamy nikogo? No, to lecimy dalej. Uśmiechnięte plewki, bracia Plewka, słynni bracia Plewka. Może gdzieś leżą na plaży, w tej chwili są odurzeni, ale być może uda się im dociągać, przepchnąć jak krety piachem tutaj. Są, idą, bracia Plewka! Brawa, bracia Plewka! La, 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 la. Dziękujemy serdecznie za ten zaszczyt. Już się czuję sponiewierany. Szczególnie, że twój pradziad... Trzy medale mamy, a wy ile macie? O, jest duże wzburzenie wśród braci Plewka. 3 medale mamy. 3 braci, 4 medale. On ma jeszcze jeden. 3 braci, 4 medale. Ludzie. Dobra. Macie jeszcze ogóreczki, żebyście mogli przekazać to dla swojej malutkiej córeczki. I tabaczka. Dziękuję wam serdecznie. Naprawdę, byliście super. Dzięki. Nie pijcie wszystkiego, bo wam zrobi coś złego. Zapraszamy po browar Amber do Campbella Playa. Dziękuję sobie. Laj, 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 laj. Zapraszamy w przyszłym reku. Następny zespół. Proponujemy pokorek. Pokorek. Zespół Pokorek, tam gdzie płód okazał się być potworek. Zobaczcie! I specjalne sztuczne ognie zamówione przez kogo? Sztuczne ognie i sztuczne penisy. Pokorek nie ma, dobrze, następny zespół. Kaszebę Love Story. Bardzo prosimy, nagrody niestety nie będą przekazywane później po czasie. Trzeba je teraz odebrać w tej chwili. Kaszebę Love Story, nie dotrwaliście? Nie dotrwaliście? Dobrze, następny zespół bez Staszka. Bez Staszka. I bez Staszka to będzie drugie miejsce. A przepraszam, a Kaszewskie, przepraszam was najmocniej. Jeszcze Kaszewskie Mejhery, przepraszam. Kaszewskie Mejhery, przepraszam. Poczekajcie chłopaki. Kaszewskie Mejhery. Czy są Kaszewskie Mejhery? Trzecie miejsce na podium. Są czy nie ma? Nie ma ich. No dobrze, czyli bez Staszka. Bez Staszka. Idę po specjalną nagrodę. Trzymaj, mów coś, Jogi. Zapraszamy. Gratulujemy. O góry trzeba tak prezentować. Brawo! O góry, do góry! Prawie się nam udało. Młodzi, silniejsi niż inni. Coś tam jeszcze mamy? Jakąś czekoladkę? Coś, kurde? No to lipy! Daj mnie to. I jeszcze mamy takie tutaj niecodzienne sytuacje. Oczywiście wiadomo, że oni to lubią. To są kacy, nie? Z lat 90. 3 numery kaca. Nie wygrać! To
będzie w penthouse'ie. I jeszcze macie te maski na zdobne, nie? No już wy macie do wygrane, ale jeszcze tak, rozdacie ubogim, nie? Dajcie te bory, słuchajcie, oni w zeszłym roku wygrali i mają puchar przechodni, który oddadzą miejsce pierwsze. Miejsce pierwsze. Pipa! Poznańska inicjatywa picia alkoholu! Pipa! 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 Ja się tylko poprawić, to jest poznańska inicjatywa promocji alkoholu, nie picia alkoholu. Ważna sprawa. Zaczynamy od filmów porno na kasetach VHS. Tytuły m.in. Harsound Lud Typisch Feilen, Heisenbieten in Action, Mazochen i Grenzen Horsen Kingabe. Proszę uprzejmie, trzeba sobie kupić magnetowi. Poczekajcie, oczywiście zestaw tobaczek jak najbardziej. Nie! Mamy dla was jeszcze lepszy zestaw tobaczek. Trzymaj, powiedz coś do ludzi. Dzisiaj to była dzisiejsza konkurencja. Co z Państwa oglądał? Ręka do góry. Yeah! Tak. Zróbcie po prostu, szanowni Państwo, prawa dla organizatora Pana Piotra, który zniknął mi gdzieś tutaj w tym momencie, ale Pan Piotr robi wspaniałą robotę od już wielu lat. Organizuje to wspaniałe wydarzenie. My wszyscy się tutaj dzięki niemu jesteśmy świetnie bawić. Jo! Dziękuję. Tutaj Kubek chyba powiedział, że jesteśmy zajebiści. Kłaniamy się nisko. Dziękuję. Otrzymujecie jeszcze takie na całą twarz do nałożenia, żebyście nie bali sinic, jak wejdziecie do morza, żebyście zanurzali całe twarze, nie tylko uda. Dziękuję. Z tego wódeczka Rąk mi brakuje, to może nam. i tabaczka, specjalne są opakowania. Można nałożyć, to i tak się nie będzie niczym różnić od ewentualnego waszego wyglądu. Pierwsze miejsce. Dziękujemy serdecznie. Pipa, poznańska inicjatywa nie picia alkoholu. Promocja alkoholu. A! I słuchajcie, specjalnie, słuchajcie, to jest zaszczyt od zeszłorocznych zwycięzców, niekwestionowanych, przekazany puchar z napojem do wypicia. Zdjęcia, fotoreporterzy, bardzo prosimy, to trzeba wypić. To trzeba wygenerować. Grupa bez staszka dla pipy. Grupa bez staszka dla pipy, specjalnie. Zachowajcie ten puchar, przywieźcie go w przyszłym roku. Oby wam służył. Dziękujemy serdecznie. Bierzcie to ode mnie, już tego nie chcę, ja to wypiję. Ja to przeglądam. Pip show, są bardzo dobre rzeczy, bo słuchajcie, tam jeszcze kobiety mają włosy na pipach. W tych magazynach. A! Czekaj. Jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Oczywiście, przepraszam najmocniej. Koleżanka mi tutaj... Można prosić? Bardzo proszę. Tutaj. Jeszcze główna nagroda przecież. Noszę! Trójbojowe nosze. Proszę mi pomóc. Proszę odbierać. Czuję się jak łazarz. W górę te nosze. Zdjęcie dla fotoreporterów. Wszyscy w górę nosze. To są karki, którzy noszą nosze. Ja chciałem coś powiedzieć tylko, jakby wiadomo, żarty żartami, ale nie byłoby nas tutaj wszystkich, gdyby nie tutaj pan Piotr stojący po mojej lewej stronie. Także zróbcie wielkie brawa dla pana Piotra, który po prostu wypruła sobie flaki, żeby zorganizować to wspaniałe wydarzenie. Wielkie brawa dla Piotra. Dziękuję bardzo. I wracamy do koncertu z Forki El Dupa.
A ten, kto nie zapłacił jeszcze za bilet, zapraszamy do biletera Kosiora i naszych, jak to się nazywa? Bileterek Kasiorek. Kasiorki, jesteście tam. Kto nie ma jeszcze opaski? O! Pozdrowienia dla klubowiczów Promień Chmieleniec. Dobra, z korkiem w dupę, już nie przedłużamy, jedziemy. Jeszcze noworodkiem z tymi brownicy, ej! A później jeszcze kupimy się na go z pitolami i cycami pszenicy. Kurwa, zostańcie do rana, nie bądźcie ciepłymi. Witamy ponownie! Krzysiek! Kokołgę! Das ist Brauche! Przecież fajnie było, co? Co przerywasz, kurwa? O góry, do góry! I jebać mury! Kaczcie do góry, jak od góry. Napierdalamy wszyscy razem, kurwa! Ruszać dupy! Teraz będzie, kurwa, rozpierdol! Chodźcie! Teraz już, kurwa, nie żartuję, chodź! Rozpoczyna! Schabowy, kurwa! A propos biletów! Bilety, czyli... Numer 59, zapraszam. Dawaj!
Dawaj ten numer, kurwa! Chcesz mnie zajebać, kurwa! Twórco playlisty jebany! Słuchajcie, bo... Wyjebie! Ja ci, kurwa, zrobię cardio zaraz, będziesz zapierdalał po plaży tutaj, kurwa, zajączkami. Miał cardio. No, czterobój samy nie zrobił. Dajcie mu te dwie pary noszy. Piwo mi przynieść lepiej, a nie... No. To jest piwo? To jest piwo, kurwa? Nie śpiewajcie, mi piwa nie przynosi. Na co mi taki w zespole? Ja nie wiem. Dżemik! Załatw mi piwo, dobra? Piwo potrzebuję. Dobra, to nie. Dobra, nie. I tak wyjdę. Dobra. Bo tak. Ja mieszkam teraz 500 km od nich, ten to mieszka 1900 miliardów dolarów od nich. No, ale i tak wyjdę, wiesz. Dzięki. I on sobie ustala setlistę tak, żeby jemu było wygodnie, a ja się kurwa męczę, nie? A teraz będzie piosenka
w której zabierzemy was do innego wymiaru. I mam nadzieję, że on to zaśpiewa, a nie znowu będzie stał i udawał, że śpiewa, kurwa. Masz swoje obowiązki w zespole, poza ułożeniem setlisty, której nie ułożyłeś. Kurwa. Ale masz teksty. Wiem, że kurwa mam teksty, nie? Dlatego troszeczkę daję ci fory. Napijmy się. PKP! Słuchajcie, jeśli ktoś kiedykolwiek jechał pociągiem, to kurwa wie, o co chodzi i chuj. Jebać system. Oj! Bartosz? Już. Czekajcie. Nie, take on me, tak? Czy nie zabieraj mi strun. Słuchajcie, zróbmy głos. Co to kurwa? Nie śpiewałeś? Kurków. Miałeś zrobić. Zabierzemy was do innego wymiaru. I nic kurwa nie zaśpiewałeś. Bo ja zawsze ich zabieram. Lepsza plewka niż zardzewiała konewka. Moment, kurwa. Tam se pograjcie intro. Ja! Trójbój Kaszubski 2024. Przepięknie. Jest przepięknie. Ja to i tak znam na niepamięć. O.
Jak jest? Dobrze. Petarda? No nie, Dlaczego? bo jestem śmiał. Teraz będzie piosenka z zagranicy. Machajmy za granicę, z której ta piosenka jest. Tam, za wami. Z Helu, dokładnie. Piekielna piosenka to będzie. Achtung! Będzie piosenka.
Zapiekanka, kurwa! Zapiekanka! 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 Słuchajcie, jest sprawa. Zapiekanka! Pozagaduj. Kurwysynów nie brakuje. Pozagaduj, bo ja muszę poustawiać tutaj. Zrobię... Co? Sprawdzimy to, poczekajcie. Słuchajcie, czy co, gotowi, tak? Tę piosenkę myślę, że powinniśmy po wsze czasy dedykować naszemu przyjacielowi przedwcześnie zaiśniętemu, który był mega fanem. Nie. Czyli Bluebi. Dla ciebie, stary. Lubi nas Twoja przyjaciół. ulubiona piosenka i właściwie chyba dla niego zaczęliśmy grać to, nie? Bo chciał. Dla Bluebiego. Serdeczność, złoty wolności kwiat. Napierdalajcie! Demokracja!
Moherowy ninja. Aha. Prawda, może... To chwila, kurwa. Błyskawica, moherowy ninja, nie żaden spinner, nie żaden dach. To moherowy ninja uratuje oranżowy sprawiedliwość, a prawo tarczą. Jednym atakuje, za drugim się kryje. Wyszalenie, dziewczyny popatrzą. To ty będziesz pierwszym, co nastawi szyję. Moherowy ninja, moherowy ninja, moherowy ninja. Lecą pierwszy, będą miliony. Czy rękami zadrży, czy jednak ukaże. Na ramieniu będzie siodły. Dziewczyno do uzwapę, szli na ołtarze. Nie żaden dealer, ja tak. Wszystkie ciosy, wszystkie ulicy. Już nie za bardzo zapadł.
Okej, dziękuję. Mam już zacząć? Co ty grasz? Ale jaki aktor? Co? C. Ale czy wchodzicie jak wokal będzie? Wchodzimy z wokalem. Co gramy? Może nie grać tam. Nie. Przerwa. Przerwa. Majer. Ty możesz ty grać. Ale mów Bartek, tam mów coś tam. Ty sobie możesz grać. Gramy? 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 Gramy. A, tutaj przerwa techniczna. Tabakowa zresztą będzie. Możecie chwilę odetchnąć, a my To, że teraz jest ta przerwa, to jest zemsta na kolegach z zespołu za to, że każą kurwa nam grać tą piosenkę. Bo my z Lipką to już żeśmy się kurwa nagrali tej piosenki w chuj. Nasrali już się tej. A oni się cieszą kurwa, że fajnie, że ludzie i coś tam, nie? Ja nawet nie mam tekstu gdzieś miałem, nie? No. Jest taka piosenka, kurwa. La. Coś tam. Patrz, kurwa, wydrukował. Jebany. A ty śpiewasz. Gram jak?
Jak ty śpiewasz? Dobra. Za zdrowie Kazana. Za tydzień się widzimy w Połczynie Zdroju, gdzie będzie grał zespół Włowa Mufi. Deska, deska! Moja deska! Jak chcecie odstawić, to chwila. Nie ma to jak autopromocja. Ej! Masz zdrowie. A może Warszał, nie? A nie na próbie? Halo, chłopacy, Srewka, to jest Srewka. Macie tą jeszcze dziennika tam gdzieś? Najlepsza wolna plewka! Jest mi bardzo smutno. Ej! Najlepsza wolna plewka! Ej! Oj, oj. Ej! Słuchajcie, jest mi bardzo smutno, w związku z czym zagramy smutną piosenkę, tak?
Tomasz Hołówka. Trzeci dzień, odkąd nie ma siebie, bo tak nie tylko cię. Kary puchnął z lewie, co mam zrobić, powiedz mi, no powiedz, że na ciebie przy sobie zatrzymać, tak bez ciebie przykro mi. Teraz pozbywa naczynia. Zostań ze mną, Basiu, proszę. Zostań ze mną, tego chcę. Zostań ze mną, tak cię proszę. Zostań ze mną, tego chcę. Proszę, jakikolwiek gitarzysta, choć nie młody. Olaf Olafsson! Tak mi smutno, tak mi źle. Nie mogę wytrzymać. Co mam zrobić, powiedz mi, no powiedz. By ciebie przy sobie zatrzymać. Pusty dom bez ciebie nasz i pusta lodówka. Chcę widzę twoją twarz. A nie, to Mateusz Morawiecki. Zostań ze mną, tak cię proszę. Zostań ze mną, tego chcę. Zostań ze mną, tak cię proszę. Zostań ze mną, tego chcę. Brawo! Sky. Brawo! Es war wirklich ein schöner Abend. To był naprawdę sympatyczny wieczór. Albo jest, nadal ciągle. Niemiec wypowiedział szajsę. Prohibicja! Jak się zaczynało? Słyszę.
the night. Iwo Coordinate. Czy mnie słychać? Teraz będzie piosenka, którą muszę dużo ustawiać, więc... Poczekaj, Krzysztof, poczekaj. Bo teraz jest ten moment, w którym poczekajcie, uciszcie się. Bo jest taka sytuacja. A to jest bardzo dobrze, bo ja mam dużo ustawiania. Mów. Wystawiam... Plewka teraz słyszę. Słuchajcie, jest taka sytuacja. To są gacie doktora Iry. O, dziewczyny są w transie, dobrze. Czy mnie słychać, bo to jest ważna sprawa. To jest licytacja, którą teraz przeprowadzamy. To są gacie autentyczne doktora Iry z podpisem. Nie, to jest niemożliwe. To jest prawda. Bez Naprawdę. Nie chcę mi się w to wierzyć. przez jego małżonkę Joaszkę. Nie, to są bokserki ewentualnie. On nigdy nie nosił gaci, on nosił majtki i bokserki. Robimy
Ziołek mówi, że jest smuga, ale ja w to nie wierzę, bo ja sam je miałem na twarzy. Na tej pamiętnej imprezie. Niekoniecznie. Niekoniecznie. Dobra, taki jest temat. Robimy licytację. Oprawione gacie doktora Ery. Zbieramy na trójbój. Co wy licytujemy? Można sobie to powiesić na ścianie, gdziekolwiek. Zaczynamy od 100 zł. 200! 200 tam było. Bracia Plewka 250. 500 kto mówi? Kto mówi? Ale 500 ktoś mówi. Ja mówię 500! Ale kto? Ja! Nazwisko. Szymon, nazwisko Szymon. 500 poszło. Ktoś przebija? 500 zł mamy. Ale czy jesteś wypłacalny? Masz 500? Dokładnie jestem! Pokaż. Sam forsą Nie no słuchajcie, bo wiecie, no jaka jest sytuacja. Jest mnóstwo ludzi najebanych, którzy mogą krzyczeć cokolwiek chcą. A kto ma kasę? 250 bracia Plewka, masz kasę? Jestem z Białogardu i jebać połczy zdrój, co nie? Dobrze, ale czy chcesz to wykupić? Ale... 500 zł mamy blikiem w tej chwili, po raz pierwszy od Szymona. Czy ktoś to przebije? Gacie doktora Ery, zbieramy na trójbój. Można sobie pomyśleć na ścianie. Pamiątka jest jak sam skurwysyn. Trójbój 2024 z dedykacją. Gdzie jest 600? Kurwa. Słuchajcie, jest 600, Żory, człowiek z Żorów. Od Sławomira, syn. Od Sławomira, mamy 600. Ktoś da więcej? Bracia Plewka odpadają. Ktoś da więcej jak 600? 600 po raz pierwszy. Jesteś opłacalny? 700 od Szymona. Na bliku? 701 od Bruszka, który nie chce być zapoznany, bo pracuje dla Urzędu Skarbowego. Jebać skarbówkę! Jebać skarbówkę! Bruszek się wycofuje. Dobrze, w takim razie mamy 700 od Szymona. Ostatnie. Po raz pierwszy. Ale Bruszek sobie poszedł. A nam potrzebni są konkretni ludzie, którzy tutaj wyciągną tą kasę, a nie będą tylko gadać. 700 po raz pierwszy. 1000 Ozzy Żory. 1000 Ozzy Żory. Autentycznie, niech doktor Ery potwierdzi do mikrofonu do chuja pana, bo to jest się w głowie nie mieści. Licytujemy na trójbój, na garze, na anturaże, na zapewnienie tutaj hotelów i nagłośnienia. Dobrze, jest najebany, ale potwierdzi. Ale i Ziółek to potwierdzi, bo on był przy tym. Argał Majty po koncercie. Widziałem jak dziś. 1100! 1-1! Kto mówi 1100? Kto mówi? Kto powiedział 1100? Jak masz na imię? O nie, dobra. Słuchajcie, no poważnie, nie róbmy sobie jaj, nie bierzemy od was kaucji, kurna. Jesteś poważny czy nie? Stawka na morze. O jaje, Coco Jumbo, a jaje. Dobra, 1000 jest od Ozziego z Żorów. To jest poważna decyzja. Ja mówię 1000 po raz... Żor, przepraszam. Żor, 1000 po raz pierwszy. Czekaj. 100. 1100 Szymon mówi, na bliku. 1200 Ozzy Żory. 1200 Ozzy Żory po raz pierwszy. 1200 Ozzy Żory po raz drugi. 1200 Ozzy. Półtora koła. Półtora koła! Od Szymona. Nie ma tyle pieniędzy? Znasz go? Chwileczkę, jesteś wypłacalny czy nie? Bo szkoda nam koncertu, naprawdę. Dajesz słowo. No to napierdalaj plika. Ja robię po raz trzeci, jak nie to Ozzy bierze za 1200.
chwili, bardzo proszę. Wyciągaj telefon. Po raz trzeci wolę, tak? Ozzy, przebijasz? 1500. Ja ci podaję numer. Możesz się też zapisać, ja nie mam nic słowego. 739. Limit dzienny sobie. Limit dzienny. 739. Grajcie coś tam po cichu, ja pierdolę, no. 739 566 762. Na 3 proszę plecka gra. Poszły w kanały z wieczora! 15 tysięcy chciał przelać. Pojebało mu się, ale powstrzymałem go w ostatniej chwili. Rzuciłeś od siebie 500? Właśnie, dobra. Poszły w kanały z wieczora! Jesteś graczem. Nie było mnie! Naprawdę wygrałeś. Kurwa, co Jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik, Łosiu. Aha. Czekaj. Uwaga, to chyba poszło. Ale polecam. Jeszcze chwilę cierpliwości, bo to jest ważne. Na przyszłości tej imprezy. Okej, tak? Dobrze. Dziękujemy. Szymon wygrał gacie doktoralny za 1500 zł. Gratulacje dla Szymona! Brawo! Brawo, Szymon, gratuluję. Gratuluję, szacun. Chcesz coś powiedzieć? No? Zawsze to po prostu mówię, że Jezus Maria, człowieku. Ileś ile dla mnie znaczysz. To wszystko. Działaj dalej, co nie, graj dalej. Ruchaj dalej, co nie, ruchaj mnie dalej. Jebnie dalej, jebnie dalej. Zasłużył, Szymon, zasłużył. Szymon, zasłużył, Szymon, zasłużył.
czy mogę tu powiedzieć? Ja jako zwycięzca tej kurczę zajebistej aukcji na 1500 zł chciałem was wszystkich pozdrowić. Chciałem wam wszystkim powiedzieć, że zajebista jest impreza, że zajebiście jest fajnie i chciałem strasznie pozdrowić wszystkich ludzi, kurczę, całą ekipę, kurczę, gitarzystę, basistę, saksofonistę, chciałem pozdrowić też wokalistę, a w szczególności tego Magdivicenta, tego kurczę gościa, co tam ma tego mega muza, co nie pana Radziszewskiego, co nie chciałem do was pozdrowić, co nie. Chciałem po prostu powiedzieć, że jest Jezus Maria, człowieku. Wiesz, ile jak to oglądałem razy po prostu za ten skór? Miliony razy, co nie. Kogo pozdrowić? Braci Blewka, nie wiem kogo to jest, to nie. A naprawdę, ZF Skór, panie kolego, panie Radziecki. Grajcie dalej, napierdalajcie, nakurwiajcie! Jazda! I to chciałem powiedzieć. O! Spokojnie. Gratulujemy! Grzechu!
Tutaj będą się działy fantastyczne dantejskie sceny, dokładnie. Dziękujemy bardzo. I'm from Manchester, I'm not from fucking London. No fajnie, żeście grali, nie? Że schodzicie, ale byłoby bardzo miło, jakbyście jeszcze jednego pierdolnęli na do widzenia, nie? No, no means no, no means no, no means no. Wspaniale. Dupa Stworki, brawa. Chcecie jeszcze jeden numer, czy nie chcecie? Mówcie prawdę. Jeszcze jeden, niech będzie jeszcze jeden. I jeszcze raz, i 100 lat niech żyją nam. No bo taka jest prawda, no. Niech żyją. Przecież oni już w ogóle nie grają, uświadomcie to sobie. Cieszcie się z obecności tych ludzi, bo oni niedługo umrą. Taka jest prawda. Niedługo umrą. Chyba kurwa ja. Stworki! Dupa! W ostatnim numerze! Który nigdy nie uwierzę. Nie mam pojęcia, co zagrają, ale na pewno nie będzie to o jebaniu w kakao, bo tak mi obiecali. A szkoda! Lipi, no nie da się prosić, nie bądź taki, no. Lipi jest troszeczkę spożyty, bo brał udział w zawodach, w zażywaniu. A i tak daje radę, ale on ma zastrzyki jeszcze te z Wehrmachtu z wojny. Ale koleś na trąbce też... O właśnie, Olaf chciałby wam coś powiedzieć. Olaf jest, słuchajcie, najcichszym w zespole, bo gra na saksie, ale chciałby coś powiedzieć, właśnie podziękować swojej dziewczynie. Tej dziewczyny nie ma, ale dziękuję wam wszystkim. Tej dziewczyny już nie ma! No właśnie. To jest dobry temat na plażę. Pokaż klatę! Panowie, no to trzeba z was zaprosić. Ej, słuchajcie, bo oni są z tych, co ich trzeba prosić. Co dzwoni, Stworki czy Dupa? Nie wiem, chwileczkę, poczekaj. Dobra. Dupa? Może Dupa sama. Dupa! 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 Albo Ksero może. Na odmianę. I dupę, i stworki. I dupę, i stworki. Wszyscy! I dupę, i stworki! Dziękujemy. Bardzo dobrze wyszło. Bardzo dobrze wyszło. Jak najbardziej. Czyli to mikrofon jest. Okej, przed wami jeszcze raz Dupa Stworki Kolektyw. No do widzenia. A to się Nie dupa stworki, tylko stworki dupa. Oj. No dobrze. Chyba nie do końca. Musiał, nie musiał, ale ty... To nie rób trochę na żywo. To się zobaczyło, to się Upraca się na pierdolanie.
Was serdecznie. Teraz wystąpią inne zespoły. Schabowy, kurwa! Jebać! 21 schabowy! 221 volt. Nie, no nie kończę jeszcze! Kasia przejedzie! Bracia Plewka! A coś ze Szreka było? Co oni robią? Jest Karlo. Jest tani sprzęt. Nie, co ja